Sia, Pa le Kha Siangtho i mawh nadingin ah i vekpi in dingin ah khutbekna tawh don ding hi hang. Siapa hun a pia suak ni. Lungdam ei, i vekpi in ah tu kik ni. Lawmlui tampi zong tak zong kimu in ah, lawmthak tampi tak zong kimu ahih manin nakpi tak lungdam hang. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Muk tuam kei a hong pai hi ing in ah, no bel na na tuam khol kei uh cin. Tulsa a ka lawmpa i a nu in ah hong nusia in ah, lungdam bawl ma in tua sigal a pai phei in ah, lam dung tengah nai 16, nai 17 bang kihawl ahih manin ah, a dang tawh ka tuankhop loh hangin ah, thungetna in zangin ah, Topa tawh ka kihote, ka lungsim sungah Topa in ah hong suahsak thu pawlkhat om ahih manin tua teng tawh sigal bek hi lo in ah, vai dang zong hawm ding ci-in ah, tua teng panin ah hong zin tu-in ah, kum khat sungah zinzin kai ta ve maw? In Topa'n hong puak kawikawi in ah, Tulsa ah kal khat ka tam khit ciangin ah, tua laitak Hosanna Mission Church te tawh, tuate tawh crusade dan, cialpi dan in nei in ah, zan thum kizom in ah, tua biakpiakna neih khit ciangin ah, ka lawmpa omna hiah Pam ah Lincoln khua ah hong pai in, tua laitak ah tuni ciang dong tam un cin ahi zongin ah, khua khat ah tua zah tam mawk leng sau vei lo ding ahih teh cih khat, zan khat bek tam ding ka cih pen zan nih val tam cin hi maw, zan thum tang a tam suak in ah, tua ciang hih laitak ah hong pai phei ing. Pu Nawl cih pen ko naupangte a dingin ah a pu ahih manin ah Pu Nawl cihpih in ah, amah zong a tate in ah, amah a zite beh hi leuleu ka hih ciangin ah pu hong ci leuleu in ko pu tuak hi in ah, ko zong pu ci le amau zong pu hong ci lel uh ci ni. In ah a diakin ah amah tua ciangin ah amau inn bek hi lo in laitak ah a kilawm mahmah phak ding a kilawm it le ngaih pawlkhat le a diakdiakin ah hih pawlpi maw, hong pai zelzel, hong pai zelzel in ah, kong pai sial in bang hiam khat ta tuak kha se ka hi ve. Hih laitak ah tua ahih manin zan ni in ah zong pai in ah, a huam thungetna nei ding a cih ciangin ah, thungetna bek hi lo in ah Topa kammal hong suak ahih man a, tua hang a kong simkhiat hi in ah, lamet lohpi in ah dahna kahna tawh a kituak kha i hi hangin ah, pawlpi makaite in ah amau thusiamna tawh amau hun zat ding, amau i kha ankuang lui dingte kei hong nek ngai in ah hong pia bek tham lo in ah, ko na kikhin to lel nung ci in ah, no bel a banban a kisawn ding na hi ve maw, meileng bang hi le maw, meileng tuai dan hi tuak in ah nakpi takin ah lungdam hang. Kilawm lopi ci ni in ah 2020 sung Topa'n hong gualzawhpih in 2021 sungah tungto ta ahih manin ah tu in ah Covid bel, a natna bel bei nai kei. Ahi zongin ah a launa bel a bei pian ta hi maw. A diak ei Zomite sungah ci ni. In ah sai khawng lut dih leng an sai bang mun khat ang lutpih uh in ah napona hong ci e. Nidang a bel napona kici leh tuibuk khai ni dan ahi ve maw. Ahi na leh lawmte a sutheite in bel a gong neute pawl bel kha dei na neina khawng kici ziau in ah. Napona i kici leh a tamzaw khai ni sahdahte pawl in ah. Tuhun ciang bel muk tuam ahi ve maw. Napona ci in ah. Ken mangngilh veng aw ci kithawi kei e ka cihte a ip khawng sawk kei. Bang ei a ka cih leh, mai muk tuam ci in ah, aw kisam maw ka cih leh, a kong lutna teng a kisam ve aw ci se. A pualam a la kisam lo, a sung lut khin leng zong kisam lo e. Muk tuam a ne ding hi kei le mate, a nekna sai a lut ding lawmlawm. Tua teng khawng hong tuak phei kha ing in a tuam pian ko a bel, i lawm a engte a ih cia maw ka stay uh. Khauh peuhmah sak uh ih ciang a biakinn sung nangawn ah hih dan a hong tusak bek lo in ah, hi thei leh i muk tuam ding, minute 40 sungah man ding cih khawng ahi zong a tuamtuam om in ah, ahi zongin ah kong paina tu-in ah state tum thum phapak in ah, tua teng pen na kibang pian uh teh ci ding hi. Na melte uh zong na na kisun pian. Kei a dingin ah vukte bang bel manpha mahmah hi, kong tuah lo zawh sawt ta in maw, kum 10 dektak pha kik ta in ah, vuk tuak kha in kei nuamsa kei lawng kei. Neu lai bang hi peuhmah leh a chuzi bung suk din ne leng mate, zi khem uh hi pah ding ci kei. A khua khawng zong nuamsa, Pasian hehpihna tawh, it le ngaihte, lawmlui teng tawh maw, hiah pawlpi upa makaite tawh hi zongin ah, lawm le gualte tawh i kimuh khak lungdam. Tu-in ah a hun bel hun pian ta ven maw, i nai ah, nai 1 le lang pan nai 3 le lang ci-in ah, a cin kuante kei kahto kaih teh, tua ciang zong kicingsa lel ing kei bang maw. Ahi zongin ah, kum thak a ding, kha thak a ding in ah bel mate i sitsit teng e. Ahi na leh kum thak ni a ka sak ding pen hi mawk ahih ciang maw. Tua dan a hong pai ahih man i lungdamna, i nuamna kigen siam lo, kisa siam lo e. Ahi na leh, ahi zongin ah phatnopna lungsim i sungah om zungzung e. Tua pen i hamphatna pen ahi ve. Amen. Topa Jesu in hong kum kik a thugen masak pen kha sungah zawngkhal a kisate pen thupha ngah hi ci limlim ahi ve. Topa minthang ta hen. Dim kisa pian, hih kisa pian, lem kisa pian cih khawngah i om i uh eu le bel thun beh ding om thei lo e. Bautung suisun, tuisun bang thei dan ahi ve. Tua ahih manin ah ei tua ci hang e cih dan khawng na lungsim ah zan ni banga hun zangpa nong hih teh ka lungsim khat kiniamkhial lo liang. Kei bang tuate pawl ka zat phat lo ahi ve, zang se lo ding. Amen. Pasian in hong seh ahih cianga hang taka, Mangte bang confidence e, kimuang taka Topa kammal ahih nak le pulak lel ding a. Halleluiah. Amen. Tulaite zong pawlpi makaite tampi tak bel a na om nawn lo za ing e. Zong thei ing mate, pawlkhat piang kei uh inah. Ahi zongin ah lunghiang lo ding, lungmang se lo ding e. Topa in ah maw, mi tampi tak ahih ciang buai thei ahi tam thei lo ka hi ve. Pasian minthang khol lo ahi tam thei lo. Bang hiam cih leh Gideon bang a zat ding teh sam ahi ve. Zet kawikawi e, aman Pasian takpi hiam ci um lah kei ahih cianga hua laitak tumul khawng tawh zet zel, zet zel, a piang thei lo ding hondang khat tawh zet zel, muang thei mahmah lo. A tawpna cianga a kiko a leh galsim ding hang e, Midian-te ci-in a sap takteh mi 30,000 le 2,000 val bang pai venvan e. Pasian in bang ci e leh tam lua ci e. I vekpi in tam lua ci ni leh. Tam lua. I Zopau dak khawng om ahi ve. Maw, tam lua a cihte. Sia lek tam lo ding kici se hi ve. Bang lian hiam cih ka theih lo hang maw. A kek bang ding peuh ci mawk e ka neu lai vua. Bang ci a leh lawng kha leng maw, a huih ding thei gige na piang kinam kha veve. Nap cih ta nam dan ahi ve, ahi na leh. Tua in sia lek tampi tak sang tua a kek khat in nang suzaw dan hi la kilawm ahi ve maw. Tua dan dinga Topa in zong ciahsak in ci. A ciah tak uh cianga tampi tak banah 20,000 bang ciah khit teh tam cian sa lai lo, tam cian luai ci leuleu. Tua i ciah hua laitakah lui tui dawnpih dih ni ci. Tui a dawnna mun vuah pawlkhat in a boksuk pah in dawn pah kei, pawlkhat in a khut tawh hi ci-in dawn ci ahi ve. Hih teng tuam koi o ci-in 300 khawng bek pha ci a. Tua 300 teng tawh mi 100,000 val ci ni inah, 200,000 kim khawng pha khan cin. Tuate va do vua le amau do zong hi lo e, awng uh inah, leibel uh sat kham inah, meivak inah, ahi na leh pengkul khawng mut gawp uh inah, tua teng tawh amau teng kisatsak inah zo cih dan. Pasian zia ahi ve tua pen. Amen. A tam a tawm thu hi lo inah, Topa tung na citak hiam, Topa thu na mang hiam ci hi lel hi. Tua hi manin Topa nong koihna mun le tavuan nong piakna munah citak takin na na hihnate uh thupi sa mahmah ing. Kei bang angtang ing. Sia Lamte inah hua lam pan inah ZBC a pan hong kivan zo hiam thei keng, hong kivan zo lo hiam thei keng, ahi zong inah note i na hihnate uh thupi sa ka lungkim mahmah hi. Tua ciangin laitak sumkempa inah a hih sitset hite bang bel a thupi mahmah hi ve. Thupi mahmah hi cianga ken bel na sum ngah zah uh lunglut lo, na sum zat zah uh lunglut hi se i ngei kei. Pastor ka hihna tawh maw, pastor ka sep pen kum 12 val deuh khawng pha inah, Pasian nasep ahih leh bel kum 25, kum 30 ding pha ding hi ta inah maw, Pasian hehpihna tawh. Tua ahih maninah a zah a lut pen bel i lutna zui, ei ngahna zui, income tawh kipia ahih maninah a tawm a tam tua thei lo. Ahi hanginah a kizatna pen bel lunglut ka hih maninah en den. Minus bang a kilah ciangah amen a cite ka hi ve. Halleluiah. Pawlpi cih pen sum tampi tak nei dinga Topan a bawl lakte ah a pa lo ahi ve. Pawlpi cih pen organization hi lo, Mangpau hi leh. Ahi na leh organism cinah a nungta pumpi ahi ve. Khazih i pumpi, kha pumpi ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah amah pen organization dangte banginah sum nei venvan dingin tua tawh sem ding hi lo ahi ve. A mi om ding hi lel ahi ve. Pasian pen a tua mite tawh omkhawmin, Pasian le a mi hong kiomkhawm tak cianginah lim le na lamdang tawh hih sum le pai ahi zong, inn le lo, biakinn cihte zong, mission nasepna ahi zong, a dang khempeuh a vekpi hong kibehlap ahi ve. Halleluiah. Amen. Hih teng bek ka sak leh laitakah PowerPoint tawh hong hih teh, a khala tawh bang tawh hong hih teh, kei hih tang li tawh ente pawl a dia lem ahi ve. Tua hi teh i sumkempa vekpi inah khutbetna pia dih ni e. Thupi hi tua dan setset maw. Na neu khat a na cih tak leh na lianpi na sem kha ding hi ci. Kei bang hihte pawl bel billionaire ka suah cianga sum kem ding a deih mahmah ka hi ta ve. Sum sei an kem dinga maw. Zawtah zong tua hi, a siamna penpen sei in ahi ve maw. A sazian siang siset ahih cianga a pu in muang lua in ap. A zi bek lian ahi ve, ap lo. Tua lo a dang khempeuh ap mawk ahi ve. Ahi na leh Potiphar in ah maw, tua khit tak ciang kumpipa in ap tawh hi. Tua ahih manin i lampi hoihsa hi ing. Tua ciangin ah pawlpi a makaipa maw, lungdam mahmah hi. Amah pen pa sa dingin kei sang kilawm na sa zaw hi. A puansilh pah thuat hi ngiat ahi ve. A zahtak huai ngiat ahi ve. Kei pen sigal ka hih manin ah a dang tawh kithawi het lo ah, savun puan khat tawh hi ziau in ah. Pulpit a ding dia kiseh vet lo, kei a ciah kik pah ding ang a pai e. Ahi zongin ah Topa i hong phalna tawh paisuak ka hih manin ah, ahi ci ciangah hong ding hi phot hi ngei. Tua ahih manin ah pawlpi pen tha ngah ing. A beisa kong pai, a nunung pen hi kei in ah. Tua in ah zong, Zomi Innkuan le pawlpi in zong hong tutpih mah in hong gen mah hi maw. In ka lungsim sungah om ngeungau veve. Ahi hang tua lai-a sia sem ding khat a kilawm mahmah. Ka lawmte i sanggamte khat om ahi ve. Kham maw bang maw a min mangngilh ta ing, a mel mu leng thei lai ning in ah maw. Yaku tukhawm in kiho ho e maw. Kiho ho hi ve ung in, ken amah om suak ding a sa hi ing in ah. Om lo hi teh lungsim ah thungetna na na hel ding hi ung maw. Pawlpi pastor na ngah nading uh, pastor hoih pen na ngah nading uh. Tua masiah bel pastor vive na hih lam uh zong kithei ding e. Amen. Amen. Hong tung taktak le zong i deih khawng bang khol kei le nawngkai zel hi e guai. Tua bang zong om ahi ve. Tua ahih man Topa deih ahi ding ahi dia leh. Zi khawng bek pen Pasian i deih. Bang ahi a MV Pau No in a la phuah e. Ei deihte leng la tuate hi a, i nu deih hi le la in hoihsa lo zel a cih khat om hi ven maw. Pawlpi zong tua bangmah. Siate in ah pawlpi zong mawk le la, ei deih i lungsim tawh kituak kim om lo kha thei. Ei pawlpi in zong i zon le om lo kha thei. Pasian zongsak dih ni. Amen. Ama pawlpi hi ven, ama pumpi hi ven, ama mo hi ven, aman a hoih pen Topa in hong pia ding hi. Amen. Amen. Ci ni ei, lungdamna teng tha ngah lua ka hi ve. Tua le den a nunung a hong gen, mission box nei maw no? Koi ei a le limlim in ah. Hong la dih, hong la dih hehpihna tawh khat in hong lak phei pak bo. Tua a tung khawng a om a le na la khia lel in la, a sungah a om le zong hawmsak le ang. Bang hiam cih leh, no pawlpi pai zia bel ken thei lo in ah. Den ciangin ah hih box zang leng ut ka hi ve. Ok, lungdam ei maw, lungdam ei. Leitungah Jesu Khazih ei mawhna teng tang dinga hong kipiakhia in ah, sihna hong thuakin Calvary Cross tungah a sisan khempeuh bua. Tak khat hi le zong i la phuak siamte in ah kicing napi sih nei loin a vekpi in bok hi ni ci. A nuntakna khempeuh hong buak khit takteh, a si a hong buak khit takteh, si in kivui in a ni thum ni ciang sihna zo in a thokik. Ni 40 sung, zan 40 sung leitungah hong tam lai in ah Pasian kumpi gam thu gen hi. Tua khit tak ciang tanluan mual tung panin a hingtangin a vantung a kahtoh khit teh, a mi siangthote hong nusia lai. Tuate tagah banga hong nusia lo in ah, Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong sawl in ah, tua Kha Siangtho tawh thu um mite pianthakna kingah in, tua kipanin ah pawlpi a kipan. Khazih i kha pumpi. Tua hong koih laina pen bang ding hiam cih leh, mission sem ding beka hong koih ahi ve. Pawlpi i cih i dinna ka leh, pawlpi ding hang ei cih leh, mi khat bek zaw ding thei ahi ve. Ka sungah pawlpi a kilam ahi ve. Tua ahih mah ka paina khempeuh ah pawlpi a piang ding cih pen tua pen Topa kammal tawh ken umin kipsak. Tua ahih man ka paina khempeuh a piang ahi ve. Amen. Cih ciang pawlpi kitam i cih nai lo maw? A pawlpi ngiat ka sungah om ahi ve. Pasian kumpi gam zong nang le kei sungah Jesu Khazih Gumpa Honpa na san le a om ahi ve. Tua ahih manin pawlpi a din nak leh tua i a sep ding pen bang hiam cih leh khat bek om ahi ve. Pawlpi in sep ding tampi tak kinei lo, mission khat bek kinei. Tua pen bang hiam cih leh hih gupkhiatna thu tangko ding. Jesu hong hotkhiatna lungdamna thu tangko ding ahih manin ah mission box pen a gol pen ding ahi ve. Amen. A sum ta ngaikhiat leh amen ci dih ni guai. No siate hong hilh dan tawh kibang lo dih ahi ve. Kei a pen tua hi ve, pastor na deih vua leh ci dan hi ei. Mission box pen a gol pen ding. Bang ci leh en a tamzaw check pia khol lo in ah sumtang kipia leh kilawm maw. Ahi na leh sumtang kikhia leh kilawm in ah. A gol hanga zong a tam tuan bel hi sam kei hang, a box golsak ni cihna hi ve. Upna tawh, amen. Inn zong gol zaw deuh leh nuam hi lo hia? Mawtaw zong gol zaw deuh leh nuam hi lo hia? Amen. Bia lo hi. Sum lut zong tam zaw deuh leh nuam hi lo hia? Amen. Check zong hua laitak gol zaw deuh teng kipiakte nuam ahi ve. Amen. Ka paina khempeuh lakah hun la zang nai lo, paiphia sum hong kipia, check hong kipia pen hih teng ka tuah masak pen in ah ka lungdam mahmah, bangzah a en a sawm a khat pia pah. Hi lian ahi ve. Kei zong ka ngah cil hi ven. Kum thak hi ven. Ziu phauh. Ziu a pauh kai ta le, aina le chairman pa gen. Tua hi ciah Topa tung ka lungdamna ka lahna hi ve. Amen. Hih pen mission nasepna pai in ah, sangmang nasepna zong ciang maw en. Gam mial nawkna zong kici. Khamangthangte ding thu ngen ni cih takteh, tua khamangthangte in hih hong zon nading, dena hong ciah ing cia, khitui naptui tawh hong ciah nading uh pen en thu ngen thei hi ve. Aina le zong gen thei, pawlkhat in ah pulpit tung pan, pawlkhat in a la a sa, pawlkhat in a lai a gelh. Tua hi in ah pawlkhat pen in ah i hih theih bang tawh va kuankhia uh in ah, tua ciangin ah i bat lohnate, i pai theih lohnate, a zak lohnate uh hihte kisawl in ah tua laitak a sem dia kipaisak ahi ve. Tua ahih manin hih pen nang tang ahi ve. Hih sungah a kikhia sumte ahih leh Kawlten chuine sa ci in ah i khua-ul a luang a i thalawh ahi ve. I sisan tuate kisukkhia, i tha le i ngalte kisukkhia i sep. I hunte kipia, hih laitak bang nai tha hoih mahmah ci. Nai tha hoih mahmah i cih pen nai khat sung hong kilei in thaman. Tua hong kilei teng tawh en a kaikhawm in ah tua sung panin sawm a khatte hi ta leh a dang tuamtuamte panin ah itna veina lainatna dah tawh tua tawh i khiat ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna hi mawk ahi ve. Vaikuan le hang mawtaw tawh kikuan hi ven. I langkhat a hong tai pen in hong phukha leh sikza i pumpi to lo ahih manin sih nading mah kimaingat a va nasep kikuan tek ahi ve. Tua ahih manin i nuntakna hih sungah kikhia ahi ve. Tua ahih manin hih in man nei ahi ve. Tua ahih manin Topan zong manpha sa ahi ve. Amen. Tua bang hong kipiakkhiatna tawh i gam i leitangah hong kipai in, mission na hong kisem in ah, gupkhiatna thu hong kigen in ah, Jesu le ama hong itna hong kigen tak ciang en sang thei kha i hih manin ah 2010 kum panin ah thu um masate in ah tua na kibaptize in ah tua tang panin ah a kizomsuak tuni in ah ei pen a gah i hi ve. A gah i hih manin tun America kitung kik ahih manin ah a gah pawlkhat a nek theih dingte uh a nek ding uh thupi ding hi. Amen. Amen. Pawlkhatte a gah a nek ciangin a sungah a tang om henla, khaici in kituh kik henla, po kik in ah, leitung bup a kizelh nadingin ah, hih a neu mahmah tawh kibat hangin ah, Topan lianpi taka zang nuam ahih lam tuni in ah, i pawlpi hih laitak Zomi Christian Church in ah, i phawk ding tuni in deih hi hang. Topan thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungsim sung nakpi tak ompi, hih pen a nei kim om lo hi. Thupi mahmah hi, na makaihna uh, i kimakaihna manpha sa hi. Ahi zong kei pastor ka hih lo, pastor te om ciangin bang cih thei hiam cih na theih nading un den ciang hih laitakah hun zat khit ciang hih laitak hong sam ding hi. Hong sam ding hih laitakah tuni in ken zong khia ding hi. No zong khia un. Khamangthangte adingin ah tuni in ah i sumpite khia ding sawl ding hi hang. Sumpi lut pen ka et a leh 59,000 val deuh ahi na tu kum a. Hi in ah tua lakah 29,000 khawng kizang, 24, sorry. Tua khawng kizangin 30,000 ding cian ahi ve. Tua hi in ah, tua i sawm a khat pen, percent 7 pen hua laitakah kizom ci ni. A sawm a khat 10% pen mission box ah pai in ah mission va kuan hi leh, ei teng hih laitakah pawlpi i hihna le i kikhopna tua in man nei ahi ve. Tua dingah Jesu in nang le kei hih leitungah cidamna hong pia lai, nuntakna hong kawm lai, pawlpi hong dingsak lai hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah pawlpi makaite lungtang Topa tuni in Kha Siangtho in hong lawng ngiat henla a thakin hong phawksak ta hen. Halleluiah. Pawlpi pen amah nam nih om in ah, sia minthangte, Pasian mizatte in ah pawlpi nam nih om pen khat pen Jerusalem pawlpi banga pawlpi nam om hi ci. A dang khat pen ahih leh Antioch pawlpi banga pawlpi om hi ci. Jerusalem pawlpi cih pen Sawltak sunga nihna pan maw, Sawltak nihna panin sim lehang tua na om to ding. 13na khawng tun teh tua ciang Antioch pawlpi ci in ah tua leh ta pawlpi khat na na om hi. Jerusalem pawlpi ahih leh Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong kibuaksuk tak ciangin ah mi 120 a ngak laite in ah a vekpi in ah Kha Siangtho baptisena hong ngah tak uh ciangin ah tua panin Kha Siangtho vangliatna hong kilang ahih manin a vekpi in ngah kim in ah tua ni in ah a lamdang tampi tak piang a, tua ni mah man Pentecost ni in ah Peter zui in ah hun zangin thu a gen a leh tua laitakah mi 3,000 in ah thakhat thu in Jesu Khazih Gumpa Honpa in hong sang ahih manin ah tua 3,000te hong kibaptize hi. Tua khit kal khat khit khawng ciangin ah khatvei gen kik in ah tua laitak mi 5,000 hong kibehlap leuleu in ah tuate zong Jesu min tawh kituiphum in ah 8,000 val bang thakhat thu ah hong pha ziau uh ahi ve. Hong phak ziau khit tua mah bangah hong tam luat uh teh mun dangah kikaikhawm thei lo ahih manin ah biakinnpi ah kikhawm den uh hi. Sun le zanin thu ngen den uh hi ci hi. Tua ciangin ah nungzuipite, sawltakpite i thu ngai uh in ah tua teng pan sin un, an ne khawm tui dawn khawm in ah lungdamna tawh, kipahna tawh amau tua bang na om kit kingai uh. Pasian thu sung bek lian a om ngeingai tak uh ciangah mi teng lawhmang uh ci hi ve. Tua ahih manin Pasian in behlap ziahziah hi ci. A thu ngai leng bang sim le hang zak nop mahmah. Ahi zongin ah Topa Jesu in vantung a kah ma-in a nunung penpen ah a vaikhak bang hiam cih leh, note in hih leitungah Israel gam hong kiphut kik ding cihte, tuate pen bel no a hun le a ni le a naite no theih ding hi lo hi. Pa bek in ah ama theih bek dingin ah koih hi. Tua ahih manin ah tu-in hong sawl ding hi. Kha Siangtho hong kumsuk tak ciangin ah note in vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua panin kipanin ah Judea gam, Samaria gam le leimong dongah keima teci na hi ding uh hi ci-in ah na na vaikhak hi. Sawltak a lian 1 a neu 8na ah. Ahi zongin ah Pentecost ni-in ah tua bang hong ngah uh a, 3000, 5000 cih bang hong kibehlap uh hangin ah a mun dangah pai-in ah teci panna om nawn lo ahih manin lamet lohpi-in Jerusalem mahmah bawlsiatna hong tun takteh tua pawlpi mite hong kikhen thang mang uh hi. Hong kithehzak mang uh hi. Jerusalem khua a a om pawlpi in pen mission na semkhia in ah Judea gam, Samaria gam, leimong dongah na na pai un a cih pen pai het lo uh hi tuak ahi ve i et takteh. Ahi zong pawlpi dang khat om in ah tua pawlpi pen tua Jerusalem pan bawlsiatna hong om takteh a paikhiate, tuate tungtawnah a piang pawlpi khat ahi ve. Antioch khua na na piang hi ci. Tua Antioch khua a piang pawlpi pen lamdang mahmah, an tangtangin thu ngenngen uh ahi ve. Tua hi ciah tua thungetna uh pan Kha Siangtho in ah ka teel hiah Paul uh le Barnabas hong khenkhia un ci. Tua kipanin ah missionary in amau tegel puak ahih manin ah tua Antioch pawlpi bangzah pha in ah lianpi hiam cih kithei khol lo napi in ah amau nasepna tawh Judea gam, Samaria gam teng nawk mang, leimong dong a cihna hi ah Europe gamah nawk to mang in ah Khristian gam pen leitung bup kum zalom thum sungin ah thakhat thu in leitung bup hong lumlet mawk uh hi. Tua ahih manin ah Jerusalem bang pawlpi hi nuam zaw maw? Tuni in ah ei Antioch pawlpi bang hi nuam zaw hi maw? I pawlpi in teel ding hi a, 2021 kum ah Topa in a lamdang in ah thupha hong pia in hong zat ding uh leh Antioch pawlpite mah bangin tuni in ah mission na a semte hi ding hi a. Amen. Mission na semte a sawlkhiate hi ding hi a. Amen. Mission na semte thu a ngetsakte hi ding hi a. Amen. Mission na sem a puakkhia, a sawlkhia, ei mahmah zong pawlpi panin ah a kuankhiate hi nadingin ah hih ZCC Demo i pawlpi a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Pawlpi upate, phatna biakna makaite, music lam, media lamate ta leh khangnote, hih laitak numei lamah, Sunday school lamah kipanin ah Topa in na department khempeuh le makai khempeuhte na meeting uh ciang Topa in tua pen agenda lian pen in hong hihsak ta hen. Amen. Pasian agenda tawh pai ding hi a, mihing mimalte a pai lo ding hi a, Pasian agenda bek tawh pai ding hi a. Halleluiah. Tua pen thu masa hi phot ei guai, a man hi nai lo. Hun zat i kipan nai dia. Halleluiah. Praise the Lord. Kei pen no dan a dai khikhe pawl hi lo, hua ka tut hang a om thei pha lo kai ve. So na vengveng. Tuni in ah Topa kammal sim nuam i hih manin ah i tutna pan dingto leuleu ni, Topa kammal i zahtakna tawh maw. Tampi pai lo ding i hih manin ah Topa kammal in hong lawnciat nading tua pen i lunggulhna hi. Ken hih pan sim ning in ah ka nungah hong zui un. Mate a lian 28 a neu 17 panin ah 20na ciang dong sim ding hi hang, ka nungah hong zui un. Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin Note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. I pulak Pasian kammal tuni in ah mimal tan ciat a dingin a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno khat nei ni. Topa Pasian tuni, 2021, nipi masa, kal masa, Topa nangman hih laitak ciang hong tunpih in, nangmah phatna biaknate Topa hih munah kong neih theih manun ka lung uh a dam hi. Mi tampi takte in 2020 tawh a nuntakna uh bei mangin ah tawntung hun dingah pai khin ta uh hi mah leh, tuni in kote hih leitungah kizom lai-in, pawlpi kizom zo lai ahih manin, Topa kote i sep dingte ka sep nading uh leh nuntak ding bangin ka nuntak nading uh ahi zongin ah, pawlpi zong pawlpi bangin omin, a sep dingte sep nadingin tuni in a lamdang hih laitakah hong puah na kammalte nong piak man lungdam ung. Ka simkhiat uh kammalte kikum ding ka hih manun, Kha Siangtho Pasian na humopsa kammal a thakin sathau nilh inla, mimal a ding, innkuan a ding, pawlpi ka minam uh a ding a thakin ah thupha hong suaksak ta in. Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, i vekpi in tu kik ni. Zi uh pha uh ciangin ah, kha masa, kal masa, a masa cih limlim pen Topa in a lunggulh mahmah khat ahi ve. Ni masa in ah Piancil sung ahih leh Topa in vantung le leitung na na bawl in ah, tua ciangin ah khuavakte na na piangsak in ah, hoih mahmah hi ci-in Topa lungkim ngiat hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah a nite a hoihna thu tuni pulak ding hi hang. Ni thak i lut tak ciangin ah Topa hoih mahmah hi cih leh Topa tawh a lungkim khawmte hi ve. Amen. Tua mah bangin ah mihing hong bawl tak ciang zong hoih mahmah hi, hoih lua mahmah hi ci ngaungau mawk ahi ve Topa in. I biak Pasian in ah a sepsate hoihsa ngiat, lungkim ngiat hi. Tua ahih manin tuni in ah zong nang tungah lungkim ngiat hi. Na innkuan bangkua tungah lungkim ngiat hi. Pawlpi tung le a nasepna tawh lungkim ngiat hi cih tua i theih dingin tua gen masa nuam ing. Amen. Pawlkhat bel biakinn pai leng Topa ka mawhna maisak in, tua hi ci kei, a man lo hi lo. I lungsim pen tua kisik kiksa, i mawhna khialhna i neihsa zong, i bawlsate, a tua pulpit tungtung khin mah khong zong i lungsim ah i ci vakvak khong om thei lai cianga man mah ei ve. Tua teng siangsa piana bel hi thei leh thu ngen din pai leng maw. In tua ciangin ah hih laitak pan Topa tungah lungdam khawm ngiat ding. Ama bawlsa, ama piansaksa, hih ciangah hong tutna hangah Topa tungah lungdam den ding ve. Tua pen Pasian tawh i kibatna hi ve. Ama zia le tong ahi ve. Amen. Tua ciangin Adam le Eva ten ta masa hong nei, a masa i genna. Tua tak ciang nakpi taka lungdam uh hi. Tua ta masa pen Pasian in hong pia hi ci ngeungeu ahi ve. Ta pen Pasian piak ngeungeu. Tun bang pawlpi mi ding thum kipan hi ven maw, aina le a sungah. Aina. Nakpi tak lungdam hi hang. Hih gam khawngah bel abortion ci-in ah nau khawng phiatsuk ziauziau hi. Tua pen Satan i nasepna hi. Nau sungah om ei a cih lian le bel nuntakna a kipan ahi ve. Tua ahih manin ah a dang tampi zong thei khang. Johan nu pen bel Topa Jesu nu, i Topa nu in ah a va muh takteh ka sunga nau in ah ci mawk hi ve. Ka sunga nau in thei hi ci mawk hi ve. Tua ahih man nuntakna neite tua bang. Ci-in ah Pasian in mi masa a piak in ah zong nakpi takin ah Topa lungdam hi. Tua mah bangin ah Israel mite sila a omna panin Egypt gam panin ah a sapkhiat khit tak ciang Topa in bang ci hiam cih leh, Egypt gamah tapa upa khempeuh, ganhing upa khempeuh a vekpi in ah sisak lummang, that lummang in, ahi hang Israel mite sisak lo a, a hotkhiat takteh, no zong na tate uh a nu i naubu a phulkhia masa penpen nau pen kei a ding hi ci lian e Pasian in. Tua ahih manin a masa pen bel nakpi takin thupi hi. Tua mah bangin Topa Jesu zong si in ah, sihna pan a thokik leitungah a masa pen, vantungah zong a masa penpen hi ci, first fruit. Tua mah bangin ah gah masa, hiah kum thak khawng hong kipat tak ciang nipi masa, kal masa, i paycheck ngah masa cihte, a masa khempeuh anpal i cihte, gah masa i cihte, tua teng khempeuh pen bel Pasian mai-ah nakpi takin manpha hi. Tua ahih manin tuni in ah zong Pasian in ah biakpiakna a neisa zong om ding hi hang, mun khat peuh ahi zaw i biakinn ah. Tua ciang hih laitak a nih veina zong hi kha thei, a patna zong hi kha thei ding, a masa pen zong hi kha thei ding hi. Tuni in i biakpiakna limlim pen a manpha hi ngiat hi Topa mai-ah. Amen. Ei a dingin zong a manpha hi a, a siangtho hi cih tua khatvei hong pulak nuam ing ei. Hih laitakah i Lai Siangtho sungah lut ta ni in ah, amaute in a cih pen nungzuite, Topa Jesu nungzui 11te bek hi lo, hih laitak a tungah bel 11 kici in, 11te bek na hi lo, tua sang tam tuak zaw hi. 500 kim hi leh kilawm hi. Tua pen Korintu masa lian 15na khawng i et takteh, Tua tampi takte in Topa Jesu nung va zui in ah Galilee a kiciam uh. Tua khit tak ciang a kimuh khit uh ciangin ah tanluan mual lam a zuan kik uh. Jerusalem khua gei ahi ve tua pen. Nai mahmah e. Tua laitak lam a zuan kik hi mawk in ah hih tegel a pai kikal ah saupi tak om maw. In tua pen Topa Jesu a kahtoh ding tak ciangin ah a mite in pai in ah va en uh ahi ve, honkhat in ah. Ahi hangin ah amau pen bel muang zo lo uh hi ci. Va bia uh hi ci. Hih laitak lian bangah Jesu bia uh hi ci. Lai Siangtho sungah bu 66 a patna pan a tawpna dong, ci Piancil pan Mangmuhna dong sim lehang, Pasian bia, ahih kei leh Topa Jesu bia a kicih lian leh pawlkhat bang khial kha zezen, vantungmi bang bia kha zezen e. Pasian lo ngal pen bel biak ding hi lo hi. Bia a cih nak leh kunsuk, boksuk, ahih kei leh khukdin uh hi. Tuhun ciang pen bel ei kei bang zong ka neu tunga kipanin ah hong kipattahna pen bia. Hong bia ung, hong pahtawi ung, la sa, a hiang bia pha mel lo leng kilawm e. La khukdin khol lo, la bok khol lo, ai na, ai na le, ai na. Hih laitak Jesu bia a cih tak ciangin ah kunsuk uh maw, boksuk uh maw, khukdin uh maw, i theih lian lo hang bia a cih nak leh amau pen hih dan a dingtang lo uh ahi ve. Zong tu hithiat lo uh ahi ve. Ai na leh. Zong tek ding hiang maw tua. Tua pen bel Johan a lian 4 neu 24 Pasian pen kha hi a, i lungsim le i kha tawh maw, thuman thutak tawh bia ding hi, man hi, Topa Jesu gen hi. Na lungsim le na kha, na takpi tawh na biak leh na khuk zong tang zeza zo lo. I pumpi ngiat zong tang zo lo hi. Ai ci kawisuk dia Pasian in hong bawl ahi mihing. Hih lam hi ci lo. Hi ci suk ding. Tua dia i khuk hong bawlsak ahi ve. Kei zong ngaihsunsun ka hi, Pasian bang ai ci dan hong bawlsuk na hiam cih leh, amah mai-ah khukdin ding mate, amah bia ding, boksuk ding ci a tua hong bawl hi. Halleluiah. Na na sin un, Pasian na bia ngeungeu un. Na bia un. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu pen a thokik takpi mah hiam, amah hiam, a kha hiam, ahih kei leh si kha hiam ci. Amau zong lau kei uh ahi ve. Lunghimawh um lo bek uh hi lo, lau pian kei dan uh hi tuak ahi ve. Kei tangval lai khawng a ci ni in ah, tangval lai ka ci hang, i neu lai ci mawk leng tun gol lo i cia maw, i tangval lai cih kul in ah. Tua lai a, ka lawmte khat ci ni, Lianpu a minthang mahmah, music a siam mahmah khat. Amah pen vakin a tung pahpah lo ci ni, ni thum ni li khawng zekai thei zel ahih cianga, lamet lopi a misi khat om in amah sau in ah, a zinte in ah tua hong puak uh in ah. Tua leh Tedim khawng a bang ko en man kei e maw. Ci ni in ah, tua leh hih tuak lo kik ci in ah, amah na tung kik dan ahi ve. Tua lai a tua dan hi lo e maw, tua dan a phone khawng om nai lo e. Tua hi in ah, na tung kik dan ahi tam maw, ka tun kik ciang ci aman hong gen kik a, kei tawh kimaingap ka hih cianga. Ka tun kik ciang, la hong lau pian uh, la lamdang san, hong en uh in, neh phei pian leng tawh kin uh ci ahi ve. Tua cianga khat bangin ah kici mahmah ahih cianga, kei aman za tep pheupheu lai cia, za khawng tep in ka hih ding banga hih puan tenteng in i cih lai maw, hih khawng a i cihcih phei lai. Tua leh hong pai phei in ah, ahi takpi mah hiam ci dan khat a, ka mit hong lawng phei ci lai. Sikha dan a, tua nang na hiam, na kha na hiam ci-in hong dong uh ci e. Tua hong gente hi Topa Jesu bang zong a um taktak lote a dinga sikha hi leh lau kul e. Ahi na leh sikha cih khawng hong kigen bek leh zong lau hi veng maw. Ahi na, mei bang kimit kha leh lau, meitang leh la lau, a ging khat om leh la lau. Ahi na leh ging kei lo leh la lau cih dan e. Ahi na, tua dan om ngeingai. Tua hi in ah a dip kua uh lau a, ci ni in ah, a om laitak uh lunghiang a, a om laitak Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, vantung le leitunga thuneihna khempeuh, vangliatna khempeuh kei hong kipia khin ta hi ci-in ah Topa Jesu in gen ahi ve. Topa minthang ta hen. Lucifer in ahih leh Pasian i thuneihna le Pasian hih nading tuh hi ci-in ah Isaiah 24na khawng, Ezekiel 28na khawngah mu hi hang. Topa Jesu Pasian takpi pen bel mihing a hong suak in ah, tua hong suak Jesu Pa thu mang in ah nang le kei tang dingah sihna hong thuak in ah hong thokik khit takteh Pa Pasian kiang pana a ngah vangliatna le thuneihna, vantung le leitung le leinuai-ah a lian penpen a kilamto Topa Jesu in tu-in ah thuneihna tawh aman na gen ahi ve. Bang ahi a le a gen? Leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh ci. A taktak a thuneihna zong ahi, Kawl lai mah leh တန်ခိုးအာဏာ ci e maw. Tua pen bel a kambul lamte leh authority ahih kei leh a Greek lai mah leh exousia ci-in ah tua pen thuneihna lampang ahi ve. Thuneihna le vangliatna pen bel kibang lo ahi ve. Vangliatna i cihte hatna e, force maw, power. Tua pen bel Greek te na dynamo khong ci maw, dynamo ci khong dynamite tua pan ang pai hi na. Vangliatna i cih septheihna le septheih nadinga thuneihna tua tegel pen kibang lo e. Thuneihna i cih pen kei bangbang mah ka hi lo a, ngi laitak a neu khingkheng pu nawl gol mahmah. Kilai le hong kuan ka zo tam maw? Aman bel hong zo mahmah ding, ahi hanga biakinn pai ding hi mawk ka hih cianga aman mawtaw hawlin biakinn lam paipih ahi ve. Bang ei a leh kei hong paipih ahihna tawh e. Ama hatna tawh hong paipih le bel a inn uh maw, ahi kei leh buffet khawng hi zaw le kilawm ahi ve. Ahi hangin ah kei tawh ka hih manin kei pai nading pen ang pai e. Tua dana thuneihna le vangliatna maw, septheihna hatna le bang a khempeuh ei kiang pai. Aman a hawl lai pen bang ei a leh mawtaw, mawtaw ei sang hat zaw hi ven. Ahi hang a hawlpa deihna bang ang pai lele. Ahi na leh tua ahih manin thuneihna le vangliatna thei ni maw. Pasian in ah Jesu tungah bang pia hiam cih leh thuneihna khempeuh a vekpi a pia hi ve. Full power, full authority, aana dagu a ci so a lian penpen pia hi ve. Tua a thupi pen a piak takteh tu-in ah ci hi ve. Tua ahih ciangin note pai unla ci. Thuneihna hong kipia cih khit teh kei pen bel thunei penpa hi ing, vantung hi ta leh leitung hi ta leh a ci hi. Tua ma thungetna hong sawl, en bel vantung thungetna hi zong Topa thungetna ciangin, Topa thungetna zong hi lo, vantung thungetna zong hi lo. No hih ci thunget ding ci-a hong hilhna ahi ve. Ko zong thungetna hong hilh in nungzui, tuiphumpa Johan in zong a mite, a nungzuite hilh hi a cih cianga Topa Jesu in tua hi leh vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho kizahtak ta hen. Na gam hong piang ta hen, vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicing ta hen. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tungah hong mawhsakte ka maisak mah, kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna na ngai tawntung ta hen ci. Tua pen ei thunget dinga hong hilhna, nungzuite tungah a na hilhna hi ve. Maw, tua laitakah vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicing ta hen ci pen vantungah Pasian thu a nial khat zong om lo hi. Topa min thang ta hen. Halleluiah. A nial nuam a om leh tua Lucifer pen Satan suak in ah mawhna kipatna bulpi ahih manin kia in kia, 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 kia in kia suak ding ahi ve tua pen. Vantungah ama thuneihna om nawn lo hi, right nei nawn lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu in thuneihna lian penpen tawh, aana lian pen tawh tuni in hong sawl bang hiam cih leh note pai un ci hi. En bel nungzuipite bek a pai ding, tua hun lai a sawlte bek a pai ding dan ahi tuan hi lo hi. Nang le kei zong hi. I vekpi in pulak ni, kei zong hi ing ci ni. Ei, kuamah peng lo hiang sanggam u le naute. Tua ahih manin ah tuni in ah pai unla, midang khempeuh zong keima nungzui suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci ahi ve. Hih pen a meng tawh kipia ahi ve, order ahi ve, executive order. Maw, vantung le leitungah thunei penpa hong sawl in ah, ko pastorte bek i sep ding, hunbit nasemte bek i sep ding i sak khak loh nadingin ah tuni in ah thu um mi khempeuhte tungah kigen nuam hi hang. Eite sungah tuni in ah Jesu Khazih Gumpa Honpa sang ing a ci tengin a khut lam dih ni, guai hehpihna tawh. Aana lo ding. Jesu Khazih Gumpa Honpa sang ing a cite lungdam hi maw? Na khia kik bawl hehpihna tawh. A lam lo teng e le, dena lam lo teng. Kei bek maw? Lungdam hi hang. Jesu Khazih pen Gumpa, Honpa, Topa a nei khempeuh in hih thu i man ding ahi ve. Halleluiah. Tua leh na pai uh hia? Nui kei ve vua. I paina leh pai maw, pai lo? Pai lo, dawng lel vua uh hia? Dawng lel ni. Pai maw, pai lo? Kipai kim zo lo hi ve. Tua leh Jesu nu thu mang lo a nang nial ngam ding maw? La kiphuak in nial zo keng, nial zo keng ka ci. Lawm kingaih lai bang hi peuhmah leh zaw lel leng ahi na leh. U Thawn Kham in phuahsak mawk in ah, na suk le suk ning, na toh le toh ning, na vot le vot ning, na sat le sat ning, nem dikdek zeze. Kiteng khin leng bel ka lai sai. Tua bel zaw lel lai hi ve, na hi na leh kuan molh tum tawh zaw lo ngel ding ci zaw mah lai. Pasian kiangah i kihap takteh dena bang hi leh, khitui tawh Topa aw, kahna tawh Topa aw, hong kihap ing nangma kiangah. Ka lungsim meima, ka kha cina hi Topa hong kihap ing ci kei. Sia, Pasian thugen siam piante khawngin hong gen vanglak leh i khitui bang luang kei, kihap kei. Ahi hangah bang ci hia leh, phawk kik lo zel dan hia leh, hih laitak Topa Jesu in ama thuneihna tawh hong sawl napi in thu mang pha lo dan hi ve. Ahi na leh, Lai Siangtho sang ka kah lai-a ka siapipa in ah, aman nau nei lo nungin ah amau muisa uh e. Tua muisate uh numei khat le pasal khat hi nungin ah, "Hey, honey, please come," ci-in ah a nu'n sam leh, "Okay," ci-in ah lehlam pai vingveng ziau zen. A kam in bel mang mahmah in a mi bel hua lam pai tiuteu ve. Mangpau a tua ci dan maw ka ci ahi ve kei zong. Lamdang sa zi zi. Tuhun a ciang zong Topa nang cih bangmah hong ki-ap ing hi kei e biakinn ah. Ahi zong i pusuah khit tak ciang tuate khawng pawl mangngilh hi leng kilawm e. Ahi hang i Pasian in mangngilh lo hi. Topa in mangngilh lo hi i ki-apnate. Tua ahih manin ah hong phawksak kik ding a tuni kei hong sawl ahi ta ve le. Amen. Malaysia khawngah, Thai khawngah, India khawngah na ki-apnate tuni-in a phawk kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. I ki-apna lian mahmah sanggam u le naute, kei bang Malaysia zong maw tungin ah ka lai sai. Uniform mu peuh leng lau luai ta hi. Aina le palikte kilau hi ven. Aina hong man leu pen bel kai a ko bang 1000 tawh hong kitansak ngei mawk in sum nei au lopi khat hong kitansak dek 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 pong mawk. Kawlgam palikte mah bang makaih bu hi den kei. Tua hi cia tawmnate 400 hiam khat pen hong suaktasak pong mawk. Ngah ngeungau hi a ngah mateng uh. Niangtui sai a maw, tua laitak ngah ngeungau kei lo, Singapore pan tung pei cilin ah ka lai sai. Bangmah thei lo, makan zong ka theih mai ve tua. Zeze. Ci ni. Tua teng tawh kiamin i kithungetnate, i ki-apnate lian luai ven. Gam thumna ka tun ciang Topa hih ci bang hi ning ei ci-a i kam pan i pulakte Topa in mangngilh nai lo hi. Amen. Tuni-in a thakin ah i thaksuah ding thupi hi. Mopawi ni-in ahi a leh tua bang hi ding hi, zi in ci ei ve. Aina leh zi ding pen in e, hih laitak kikoih, hih laitak kikoih in ah kiciamsak kei ve. Tua ni-in ah Mangpau hi leh, "I do, I do, I do," ci kei sam uh ei ve. "He, ka hih mah ding hi, ka kiciam hi," ci kei e, nui phei siai suai sim se. Laisa inn tung le uh. Kha khat khit teh, kha thum khit teh, kum khat khit teh, kum thum khit teh kilaih. Tua mah bangin Jesu tawh i kiciamna, Pasian khawng tawh i kiciamna, ahih kei leh hong sawlna bangin mang ning i cihte tuni-in i mang hiam cih khatvei ki-en kik ding hi hang. A zenzen in ah i lung a kim kei a leh, Topa aw, tua laitak ka cih mah hi, tua ahih manin ah hong hi zosak in ci ding hi ve. Amen. Hong pai zosak in, hong pia zosak in, hong kuan zosak in, thu ngetsak zosak in, hong huhsak zosak in, hong kipia zosak ta in Topa nang a dingin ci ding hi hang. Amen. Bang hiam cih leh amah thuneihna khempeuh a nei ahih manin ah tua hong gen hi. Ei Kawlgam bangah galkap bu lian penpa nidan ko neu lai khawng hi leh bu choh ci ciang a mai ve. Tua pen bel tua galkapte nong ukte a galkap zah zong khang khol lo hi, tua ka Kawlgam bang teng nga zong val tuak khol lo napi in bu choh mu ci peuh ci to se uh e. Tua bangin Topa Jesu ci peuhmah leng leitung le vantunga khempeuh ama hi ve. Bang ahi tam ah ama i za pen bu choh, mu ci, choh, ci choh, ci choh, ci choh, ci ci mai leng zong tua teng sang tam zaw ding hi ve. Sim zawh lo ahih manin ah maw. Tua ahih man hih pen galkap ki-ukna dan a hong gen a meng ahih manin ah pel lo a i man ding a hong gen ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah i khe tawh kipai thei a, thungetna tawh zong kipai thei a, ahi na leh hih laitakah mission piakna tawh zong kipai thei ahi ve. Tua ahih manin den ciangin hih laitakah mission a dingin piakna tawh i pawlpi min tawh paisak ding hi ve. Tua pen gah masa hang hi leh pawlpi hong kilamdang ding ahi ve. Hong kilamdang lian ding. Sia ding zong a hoih penpen Topa in hong puak ding ahi ve. Amah nasep dingte Pasian in nak sep theih lua, khut hi cih ziau le a vekpi a piang thei ahi ve. A pian nai lohna pen ei ready nai lo cihna ahi ve. Tua ahih manin Pasian in bang sem thei hiam? Tuni-in ka hih ding pen hih ding Topa ci ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang hih ding bang, tua ahih ciangin note pai unla midang khempeuh keima nungzui suaksak un, Topa Jesu in ci. Midangte nungzui suahsak ding hi. Pianthak nai le bel mi kipiangthaksak thei lo hi. Mihing le mihingte kihuhna kipanpihna tawh kipiangsak thaksak thei lo hi. Cialpi bawlna tawh, counseling bawlna tawh, gupkhiatna thugenna tawh kipiangthaksak thei zenzen lo hi. Pianthak nai leh Pasian bek i sep, a sem lakah zong Pa, Tapa, Kha Siangtho, to thum lakah Kha Siangtho bek i sep hi. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Ci le sa mihingte in tua laitak credit la thei lo ding cin Pasian in a khakcip ahi ve. Tua ahih manin ah pawlpi kipawl nai ta leh hih sum le paite nangawn in credit a lak theih vet lo ding in ah Kha Siangtho bek lian in ah pianthakna pia thei bawl thei ahih manin ah tua ading thungetna lo tawh piang lo hi. Ei hih theih pen thungetna hi. Tua ahih manin pawlpite in ah thungetna nei ding hi hang. Amen. Antan thungetna maw bang maw hiam khat i neih khit leh lungdam hang, sanggam u le naute. I neih nai kei leh thungen kipawlkhat hih ding in ah thungen ding hi hang, khamangthangte ading. Halleluiah. Amen. Tua ahih kei leh Topa in ei sungah khamangthang khawng hong pia thei ahi ve. Hong puak thei ahi ve. Tua tak ciang khitui naptui tawh ut leng ut ta kei leng hong kikosak ahi ve. Bang hiam cih leh Topa in hong it lua ahih man ama kiangah hong kaihnop manin ah i innkuan bangkua sung khawng kha mangthang om thei. Ahi na leh ei i phualzang khawngah i sapna i zi pasal khawng hi thei. Innkuan bangkua sung thu hong hi thei. I mak ding i mo dingte khawng zong na na hi thei. I tu i ta ding khawng na hi thei. Pawlpi sung khawng a naitakin ah na na hi thei. Mi mangthangte khawng tua sungah na na hi thei. Tua ahih manin ah tuni-in kha mangthangte a dingin ah thu ngenin ah va pai-in ah Jesu nungzui suaksak ding ci hi. Hih pen ei bawl theih hi tua kei. Bang hiam cih leh ka nungzui suaksak un ci teh en suaksak thei hi mawk ahi ve nungzuite in. Amen. Tua ahih manin nungzui suaksak ding. Kei pen Pasian in ah thu ngetsak, pawlpi mi, thu um mi, piangthak mi teng khat hi mawk, mi haimuai nak tam khia lo mahmah. Mihing ngei tawh piang thei ding maw cih leh tu-in ah pawlpi ko Charlotte North Carolina City Harvest Mission Church in ah tua laitakah na kipan in ah tu-in ah kum 8 pha ta maw. In ah kum 8 pha ta in Topa in ah khatkhat a hong behlap ci ni ei. In themthem in ah hong behlap in no khawng tawh kigual lel ni, ko zong tam kei ung, za val nai lo maw. Hi in ahi zongin Topa sungah nuamsa mahmah in ah kuamah in hong phawk lo khol lo hang ko zong kuamah phawk khol lo. In ko kum tom taka ko sung zong nuamsa zong a buai le zong ko sung buai khop mahmah lel ci ni maw. Kipua khop mahmah in ah Topa in hong kalsuanpih. Ahi hang thu ngetsak pen teng khat ahi ve, thu ngenngen. Koici pian thei peuhmah ding. Zomi en ah, tua, i pau mah zang tantan ih cia. Zomi America bangzah pha i cih ta, Zomi innkuante na hi uh teh tua kim khawng phan ci. Ahi na leh tam pen le 20,000. Tua zong pha kei lai in teh. Ahi hang hanciam leng maw. Zong piang thei ve mate. Kei zahta khawng i neih leh ken ta guk nei in ah tu-in ah Pasian hehpihna tawh tu nih nei in ah a neu pen bang, kha 9 pha ta maw. A upa pen kum 3 khawng pha khin ta. Kum 3 le lang Topa in thupha hong pia. Kei zahta bangin ah guk dung khawng tawh pai leng tu zawh kum bangzah hiam khat ciangin ah mate, kinawh mahmah leng maw ci ni. In tua Topa in cingsak ding a kum tampi kingak lai ding. Topa ka Zomi khempeuh lah hi thei peuhmah lo a, ko khua Zomi teng nangawn zong pawlpi mi hi lo ahih teh koici pian ding hiam ci-in thu ka nget leh khat khit khat hong lak e. Khat khit khat ka cih teh khat in ah khat in ah khat. Tua tawh ka tuat toto leng tuatsak e. Ganan tuat set tawh ci ni, calculator tawh tuat tuat ka hi ve. Ka tuat tuat leh hih leitungah ka dam lai in ah cing dektak ding ciang tung ahi ve. Kum khat in ah mi khat nungzui suah ding. Tua ahih manin tua dingah thu a ngen ka hi ve. Tampi tak ngen lo, mi khat kei tungtawn in ah Topa in hong zang a piangsak thaksak ding. Tua a piangthak pen bel a nungzui mi kum khat sungin ah a hih theih leh suah ding. A taktak bel a tawm pen kum 3 le lang bang lai ve. Topa Jesuh i Pasian i biakpa nangawn in nungzuite pen bel nungzui a suah nadingin ah kum 3 le lang sung na kizuisak ahi ve maw. Tua ahih manin kum 3 le lang bang bel kizopna om den ding hi ding hi ci-in Lai Siangtho tungtawn in ah tua dan in ah nungzui mi suaksak ding. Ei sungah zong tua bangah nungzui mi suaksak ding e. I tate, i zite, pate bangin i zite, tua ciangin nute i pianthak masak le i pate, tua hih lian ding e. Tu Pasian mizat mahmah tampi takte, tua Sia David Kim a cih khat zong no kiang khawng pai ngei hiam thei ken, Kawlpau tam zat zaw in ah, khuasakte tam maw. Hi in, tua bang pen bel a pa pen galkap sungah ulianpi. Ahi hang a nu pen bel kha lamah amah ulianpi ahih manin ah thu ngen ding a cih leh a pa, a nu in ah na vekpi in pai vo ci sam lian. A pa kiang zong hong pai khuk ding a cih leh a pa in mang ziau hi ci ahi ve, gen ahi ve. Inn sungah pen bel a nu pen kha lamah a makaipi uh. A pualamah bel a pa uh pen bel zalianpi galkap sungah ahi na leh. Tua ciangin ah amau i a pualamah ki-ukna sungah ulianpi. Tua ahih manin ah zi maw pasal maw kha sungah a hat zaw pen in ah innkuan bangkua sungah ei mahmah nungzui dingah kipantah ding hi ve. Amen. I tate ngiat, i naute ngiat kipantah ding hi ve. Amen. Den ai laitak group a innkuan a langsate bang thupi sa ka hi ve. Khat in tua ci sak leh, nang a mal thei maw sa ni ei cih leh hong pai ngeingai. A pa ding pen mu pha lo kei, ken kikim hong sa ngeingai ka hih ciang maw. A pa le a nu koi ai tam maw a na ci kei a buai hi veng in ah. Hampha mahmah na hi ve maw, kei sang uh tamzaw phial na hi uh hiam ah. Hampha hi ve, hampha. In tua hi in ei mahmah nungzui mi i tate suaksak ngiat ding. Nungzui cih pen koi pan kipan ding hiam cih leh thungetna panin ah pantah ding hi hang i tate. Amen. Lai Siangtho simna pan pantah ding a, biakna phatna panin ah pantah ding hi hang. Amen. Amau tawh lui khawm ding hi ve. Tua ciangah i gen sang maw, ei gamtatna pen amau hong zui zaw hi ve. Tua ahih manin ka genna zong khat in na hong na gen khin, online pan tun te kikhah kha hi teh. Ko kiangah ka pawlpi mite khat uh a tei mahmah om ahi ve. A nu le a pa zong tei mahmah, a tate zong tei mahmah. Tua ahih ciangah a ta pen sang kai in ah lai a hilh tak ciang a tapa pen, a tapa pen hilh in ah, tua hilh. Hih laitak a green signal hi leh bang ci, go, pai ci. Tua hi leh red hi leh leh ci, stop ci, khawl hi ci, tua kigen kei. Yellow color hi leh leh tua ci, go faster ci lian e, a tapa in. Manlang tak a pai phei ding ci. Hi lo e, hiah slow down a ci ve leh. Hi lo e, hiah ciang nang mawtaw nawlte ci lu ciang na dawh tai ve leh ci lian e, a tapa in. I gen nopna ah i taten i gen sangin ah ei cih hong zui zaw uh hi maw. Tua ahih manin ah ei tate ngiat, ei ate ngiat pen innkuan bangkua sungah i zi i pasal ahi zongin ah i ta i naute, tuate pen nungzui suahsak ding a nai pente uh ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah thu na ngen uh la na hanciam ding uh hong piang ding hi. I laitak ei suahsak thei. Tua ahih manin Topa aw, hihte nungzui suaksak nuam ing. Hehpihna tawh nang nungzui ahih nading un ah hong huh in ci-in ki-ap ding hi hang tu kum thak sungah. Amen. Amen. Tua khit tak ciangin ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kibaptisena. Hih bel sau deuh dan gen khol kei ni, ahi hang Pa min tawh kibaptisena tua hun lai-a om ahi ve. Ci ni, hong kigen ngol ngei khol khan kei kha in ci in ah. Pa min tawh kituiphum cih pen Johan tuiphumna hi ve, kisikkikna tawh. Kisikkik uh ahi ve, tua lai Topa Jesu hong kum ma pek a om khinsa hi ve tua kituiphumna. Tua ciangin ah kisikkik cihte mawhna nusia maw. Mawhna bang mawhna, bang mawhna, lungsim a ngaihsut ahi zong, a kampauna tawh, a gamtatna tawh, biakna vai-ah siangtho lohna a neih khak vua leh kisikkik un tui sungah kiphum uh hi. Tua pen a lahna bek hi maw. A kisikkik pen lungtang hi. Kikhel cihna hi maw. Kisikkik cih ciang hih lama pai pen kilehlian cihna hi ve. Tua pen bel lungsim khempeuh khel. I direction maw, i paina, i gamtatna, i nuntakna khel lian cihna hi. Mawhna panin ah Pasian kiangah kilehkik a cihna hi. Amen. Khangno pawlkhat in hong kihei aw, dawimangpa kiang pan Satan kiangah ci kha teitei lai. Hi lo maw, dawimangpa kiang pan Pasian kiangah maw, dawimangpa kiang pan Satan kiang na tung phei lo ding maw. Ci ni, tua pen kisikkikna. A nihna Tapa min tawh cihte, tua Topa Jesu hun lai sawltak bup khempeuh ah Jesu min tawh kituiphum hi. Tua ahih manin ah a lakhial vanglakte in ah Jesu min tawh na kiphum lo in ah vantung tung kei ni teh hong ci ding uh ahi ve. Hih pen bel tua Jesu hun lai-a kiphumte ci-a tua i gen nopna hi maw. In ah kisikkikna mah Jesu Khazih Messiah a sanna hi tua pen. Tua ciang Kha Siangtho min tawh kituiphumna cih pen Kha Siangtho min tawh kiphum bek lo in ah Kha Siangtho ngiat tawh kiphumna. Tua pen hua Pentecost ni in ah tua laitak na gen hi. Tua a Lai Siangtho mun khat hong sim leng i tel zaw deuh tam maw ci ing in ah. Sawltak a lian 1-na sungah tua laitakah bang ci-in na gen hiam cih leh, Hua, Sawltak a lian 1 a neu 12-na khawng khat panin ah hong en dih ning ei, sim ni maw. Tua ciangin Jerusalem pan tailang bang a gamlatna tua Olive mualtung panin ah Jerusalem ah sawltakte a ciah kik uh hi. Jerusalem a tun uh ciangin amau teng Peter, Johan, James le Andrew, Philip le Thomas, Bartholomew le Matthias, Alphaeus tapa James, Simon gamkhualpa le James tapa Judas a tunna uh inn dei-ah a kahto uh hi. Numeite, Jesu nu Mary le Jesu naute tawh thu ngen khawm dingin a kikhawm zelzel uh hi, ci. Tua teng pen a vekpi a Jesu nungzui khempeuhte, hih a min a lawh ngiat teng tawh, Topa Jesu nu ngiat Mary tawh, tua ciangin ah Jesu i a naute tawh, tua khit tak ciangin thu um a dang teng tawh a kigawm tak uh teh 120 khawng pha uh ahi ve. Tua teng khempeuh pen Pentecost ni-in ah dena i gen, tua Kha Siangtho hong ngah tak ciang a vekpi un ah tua laitak pianthakna na na ngah uh hi. Tua lo Kha Siangtho tawh baptisena lo tawh vantung kitung lo, nuntak tawntungna a kingah lo ahi ve. Nei lo, ngah lo. Tua pen bel Lai Siangtho in limtak na gen ahih manin ah tua a kigen ngei lo khat tua pen bel hong gen hi. Tua tawh na baptise un ci-in na gen hi. Tua ciangin note tungah ka hong gen thu khempeuhte a zuih nadingin na hilh un ci pan hi. Piangthak khit tak ciangin ah Jesu in hong thupiakte tuate hilh ding hi pan hi. Ei bel piangthak nai lo in ah kihilh mawk hi hang. Tua ahih manin nau khat ci ni in ah hong suak nai lo, mihing a piang nai lo khat pen bel hilh ding cih bang hi thei lo hi. Tua ahih kei leh misi khat koici gamtat ding, na za teem nawn ken, na zu dawn nawn ken, si kei in cih khawng pen bel kigen thei lo hi misi khat. Tua ahih manin kha thu sungah nuntakna nei lo khat kihilh thei lo ahih manin a tunga teng na na gen masa hi. Amen. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah gamtatna om lo, upna in a si hi cih gen den uh ahih manin i gamtatna bekbek hoih ding kisawm ahih manin a sungah nuntakna kinei masa lopi a kihilh kha ahih manin ah tawlkhat sung pen ki-amkham mang ahi ve. Ahi zongin ah tuhun ciangin kithei sitset, Jesu Khazih Gumpa Honpa in sangin ah i kituiphumnate, ahi na leh Kha Siangtho i sannate thei bek lo, tel bek lo, um bek lo, nei bek lo in ah tu mahmah in ah zong Lai Siangtho sungah a om ahih lam kitelkhia, eiteng kiphawksak, ei le ei zong kithei sitset ahih manin ah tuni in hih a ban kizom in ah Jesu hong thuvaikhakte a banban in ah hilh ding hi hang ci ahi ve. Topa minthang ta hen. Hihte pen mun khatkhat ah kong thupiak khempeuh cihna, ka thukham khempeuh ci-in zong kikhia in ah, tua pen bel hua thuciam lui a teng khawng zong na kigen gawp kha pahpah. Jesu hong thupiak teng na na khenkhia le uh cin tam khol lo, ahi zongin ah tua bang na man nak leh thuciam lui sung khempeuh a vekpi a zawhsa, thukham khempeuh a vekpi a zawhsa. Bang hiam cih leh Galatia lian 5 neu 22, 23na, Kha Siangtho a gah in, ahih kei leh Kha Siangtho deihna bang nuntakna hih teng hi ci-in, itna panin ah pumpi kideihna khamna dong ci-in ah kua gen in ah, hih bangin na nuntak a na gamtat a leh cikmah hun in ah law a kici thukhamte in ah tuate langpan lo hi ci ve. Thukham i tungah na nungta hi ci. Tua ahih manin tua Kha Siangtho i deihna bangah nuntakna Jesu in hong hilhnate tua de na hilh sawn un ci. A tawpna bang ci hiam leh, note tawh kong omkhawm tawntung ding hi ci ngiat ahi ve. Halleluiah. Thuciam lui sungah en lehang Pasian i mizat a kici a hampha pente Joseph bang hileh na en le uh cin Pasian in ompih ahih manin ci den ahi. Maipha ngah, dum sungah a sanggamte in hazatna tawh pai ta leh thong sungah a pinu, a boss nu in ah mate, a man lo ci ni, a siang lo itna tawh, lunggulhna hoih lo tawh khia ta leh Topa in ah thong sungah zong ompih veve ahi ve. Tua ahih manin ah a tun nading a tung veve. Ni le kha le aksite in a biak ding a mangmatte bia veve. Buhlom 11te in bia ding ci-a a mangmat tangtung veve ahi ve. Amen. Tua mah bangin Israel mite zong a minam a hong hih tak ciangin ah Topa in ompih ahih manin hi den ahi ve. Biakbuk tawh Topa in ompihna hong kilang ahih manin, thuciamna singkuang tawh Topa in ompih den ahih manin, minam dangte tawh a kilamdanna pen Pasian ompihna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nang le kei zong Pasian in hong ompihna, Immanuel, Pasian in hong ompih nak leh a lamdangah hong piang ding, midang tawh na kibat ngiat lohna teng kimukhia ding ahi ve. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin tu kum in ah hih banga thupiakna tawh kalsuan ding hi hang. Tua na kalsuan nak leh Pasian ompihna hong kilang peuh leh na nungah Pasian i hoihna le hehpihna le lim le na lamdangte in hong zui ziahziah ding hi ta ahi ve. Halleluiah. Lawhcinnate in hong zui ding ahi ve. Promotion te, nai thakhannate, amen. Tanu tapate, halleluiah. Zi hoih pasal hoihte Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Biakinn pihte hong pia ding hi. Pastor hoihte Topa in hong pia ding hi. Company hoihte nangawn Topa in hong pia ding hi. Hauhnate, zaliatnate Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Tua kong paina Tulsa ka lawmpa Thawng Kim, Sia Thawng Kim i a zi, Hosanna Mission Church. Tua pen ko kiho in gen zel in ah, tua ciang mah nipi khuavak ni teh, tua ciang ko lawmta teng in ah thungetkhopna nei ka hi ve ua. Thungetkhopna nei in ah ken lah ka lungsim teng sungkhia in ah kei le pawlpi a ding le tu kum 2021 kum thak a dingin thungetna le thupha kidawhna ci-in ko tengin nei. Thu gen gen in tua ciang mah zong teci khong hong pang hong gen takte a zi teci pang pen ka lungsim hong lawng mahmah hi ve. Amah pen bel naitha hoihna pen a zong sem khol lo in ah ci ni in ah, a naitha bel hoih in ah, nasep la baih mahmah in ah, kikhopna khong, biakpiakna khong nawngkai vet lo ding a zi in sem. A pasal in pen pawlpi ah hun bit a sem. Ci ni tua a sepna munah amau mi zong tam khol lo ci. Tua laitakah a sepna Benete Spanish te nupi khat, tua khat in ah hong en en ci ei ve. Hong en en in ah, nang pen tuam deuh vete hong ci ci. Mangpau bel siam lo ci. A hiang a gen theih banga hong gen ci. A gen tak ciang aw hi maw ci-in gen zel dan ei ve. Tua pen aman a gen tak cianga bang ci ni a le tua i le tua aman lamdang hong sak pen a lamdanna teng bang ei a le ci ken dong e, ka dot tak cianga kei maw, nasem ka pai tak ciangin ah tung baih. Nasem ka hih ciangin ah tung baih a hun lap den. Tua ciang nasepna munah bangbangin ah buaina om taleh, nuam lo penin hong kibawl taleh ka mai peuhmah siasak ngam lo. Ka mai taisak den. Tua cianga ka lawmte in nin khawng phiat loin a koih vua le zong a man cianga nin khawng phiatsak, limtaka koih siasak, ready sak. Tua cianga hamphat nading khat a om a leh amau masaksak in ah, gentehna tua ni in ah tua kihawm ei cih khawng ahi zong om kha leh amau masakin kei nunung. Tua dana om pen a kum a hong pai takte ci e maw, kum khat bek hi lo. A kum a hong pai toh tak cia, tua nun hong na en gige hi tuak cia. Hong en gige in ah lamdang sa ih ciang dong nang lamdang ve, tua tuam deuh ve teng ci. Aw hi maw, kei bangci sa nei a cih leh tua teng gen ci. Tua gen cia, aw hi maw, lungdam ei ci. Tua cianga kei lungkhamna nei, tua bang tua bang ka innkuan sungah ka pasal, tua ka pasal ki ka tate, tua ci zu ne san ne ci haksatna gentheihna teng a innkuan sungah teng a gen leh a lungkhamna teng bil ding haksa cih mah maw, nasep silbawl tawh. Kei zong tua bang mah hi ing ka ci ci. Ahi zongin ah tua ka haksatna, ka gentheihnate, buainate a kipan maw, sum le pai haksatna ahi zongin natna satna ka neihnate, tua teng khempeuh pen Jesu kiangah thu ngenin, Jesu kiangah thu ka nget a leh Jesu in kei tua teng khempeuh panin suahtakna hong pia, nang zong na kisin in ka ci ci. Tua tak ciangah aman ah Jesu ken thei lo ci ci. Jesu thei lo ci-in tua ciangah kidong in ah Jesu hih bang hi ci-in ah, aman pen Manglai siam lo ahih manin ah, Spanish Lai Siangtho pia in ah tua munte ciaptehsak in ah, hih teng hih teng na na sim in, Jesu kiang thu na ngen in tua bangin hong piang ding hi ka cih leh, tua laitak panin ah aman Lai Siangthote na na sim in ah, Jesu kiang thu a nget leh kilamdanna khat om ahi tam maw ci e maw. Tua laitak pana Jesu tawh kitalsik kha ci ni, encounter. Tua laitakah hong kimukhak tak ciangin ah ama nuntakna hong kilamdan piangthakin, tun ka ci natna zong dam, ka lungkham ka sinkhamnate zong bei lo napi in ka sungah lungnopna nei in ka kilamdanna om ci dan a gen. Aman lah a kammal la ngah lian lo, tua a kihoho tak ciang vua amah pen bel a piangthak na na hi ci e. A piangthak na hi, tua kipana lawm khempeuh kiang, ka naseppih khempeuh kiang gen, a tate kiang a gen, a pasal kiang a gen, a lawm le a gual kim le pamate kiang gen. A tapa bang pen California nasem a om khat ci ei ve. Tua pa pen bel zong za nei khat hi tuakin, amah le amah kithah sawm den kei, a lungkia, a hehsuak thu tampi tak tawh ci ni in ah, vai tampi tak hangah a innkuan bangkua sung buaina, suicide maw, amah le amah kisihbawl nuam om pen tua a nu in phone tawh hopih in ah thu ngetsak in ah, aman zong Topa Jesu kiang thu ka nget a leh tua bangin kilamdang hi, nang zong thu na ngen sin a cih leh tua a tapa zong a lamdang a, a nuntakna kikhel ci hiau maw. Tuna pen bel si nuam nawn keng, mabanah tun kalsuan ni hi, ka nuntakna pen aman nei hi, Pasian in hong it hi, hong honkhia hi ci-in a innkuan sung kilamdang kei ci a teci hong pang e. Ka khitui bang hong luang liang ahi ve. I nasepna munte, Topa in hong koihna munte pen bel i field ding, i anlak nading, i buhlak nading, khamangthang i mat nading in ah Topa in nang le kei hong koih hi gige ve. Amen. Halleluiah. Hih pulpit tung pan bek hi lo, hih pulpit tungah pen Topa in hong sehte, a zaw deuh in ah ko hun bit a ding Pasian in hong sapte in ah tavuan a kila zaw deuh bek hi. Nungzui mi kisuah khit tak ciangin ah, nang zong nungzui mi nong suah tak ciangin ah, nang zong na omna, na nasepna munah, na vaikuanna mun khempeuh ah mite in hong en in ah na kilamdanna hong mu ding hi mawk ahi ve. Tua pen ahi ve Pasian ompihna i cih, the presence of God maw. Kawlpau le မျက်မှောက်တော်, ဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်တော်. Hong ompihna kilang i cih pen mi lamdang hong sa hi mawk ahi ve. Tutung bang kong pai leng haih kei ci-in ah, Sentang valnote khawng sak a maw. Pu Nawl bangin ah, nang tu teng hong hi vial ve cia ci. Nuam lua, kei bang ki-en phapha kei kai ve. Tua hong muh bek uh zong kinuam hi ven. Min vantung bang dana, vantung mi bang dana hong mu. Tua na gengen pa Jesu na cih pen nang tawh kibang mai ve, tawh kong et le khong ci mawk peuhmah leu. Halleluiah. A taktaka tua ding ahi ve. A kigelh Lai Siangtho bu ahih leh eite in sim in ah, ahi zongin ah, a sim ngei lo, a za ngei lo ten nang le kei nuntakna hong sim in ah hong en uh ahi ve. Tua panin amau Pasian muh lo uh ahi ve. Halleluiah. Tua dinga Topan nang le kei hong koih ahi ve. I pawlpite zong a koih hi. Hih inntek pawlpite khawng a khanlawh nading, hih i nuai-ate khawng a khanlawh nading, i gei-ate khawng a khanlawh nading a bangmah lo ei khawng Topan ah hih laitakah hong puak na hi ahi ve. Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tua ding ahi ve. Tua ahih manin ah vantung le leitungah thuneihna lianpen a neipa Topa Jesu, pai unla minam khempeuh keima nungzui suaksak un ci hi. Tua thu tuni-in a mang dingin kipiakhia ding hi hang. Amen. Tua khit tak ciang amah hong hilh teng tunin hilh inah nungzui mi suah ngiat ding hi hang. I zi, i ta, i pasalte, i nu, i pate, i tate tunin nungzui suahsak ngiat ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Topa kammal Lai Siangtho hong thuhilhte khempeuh a zuih zawh dingin ah i nuntakna tawh zuih ding hi hang. Amen. I tate hilh ngiat ding hi hang, nungzui mi suah ding hi hang. Tua ciangin ah i nasepna khempeuh ah, i maban khempeuh ah Topa hong ompihna thei gige in, tua tawh Jesu amaute in ei tungtawnin ah a muh nadingin ah i nuntaknate Topa in tunin hong ompih ing a cih pen Joseph bek a ompih hi lo hi. Tunin zong nang le kei hong ompih ahih lam thei in ah, mite in ah tawntung nuntakna a ngah nading, hell panin a suahtak nadingin ah tunin Topa in nang tua nasepna munah hong koih hi. Tua na boss-te nuai-ah hong koih hi. Amen. Tua company ah hong koih hi. Hih Des Moines ah hong koih hi. Hih pawlpi zong tua bang dingin ah hong koih ahih lam tunin phawk ding hi hang. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ah tunin ah ei i pai theih lohna munah, i hih theih i sawl theih lohna munah tunin kalsuan ding hi hang. Ni hun khat lai na hih leh Topa Jesu in ah piakkhiatna om nak leh a zah 100 ci ahi ve. Khaici a kivawh leh zong a zah 30, a zah 60, a zah 100 ci ahi ve. Ahi zongin ah ei tu hun ciang Topa in thupha hong pia in, Zogam pan, Kawlgam, Zanggam pan ahi zongin ah i paikhiat in a diakin hih America i tun takteh a zah 100 bek hi lo ahi ve. Hih laitakah dangka san ci-in ah pek khat, dollar 1 i piak pen i Kawlgam a kikhek leh tu laitak 1300 a val dia. Tua khawng hi ding e. A zah 100 hi lo, a zah 1000 val ciang ahi ve. Tua ahih manin ah khaici in ahite i tuh a leh, ei mimal i innkuan bangkua leh pawlpi in i tuh a leh i tuh bangbang a zah 1000 val in a na khang ding ahi ve. Hih America zong tuh ding hi hang. Tu-in ah i Zogam ah zong, i Kawlgam ah zong tuh ding hi hang. Buhte min khin zo ta hi, kuai khin zo ta hi ci. La kei ding, kisia ding ci hi. A aw na za uh hiam? An lak hun tung ta, kheng ta, ko lah hong kihonkhia nai lo. Khuakhal hun tung kik ta, ko lah hong kihonkhia nai lo ci-in ah khamangthangte kiko ziahziah ta hi ve. Kap ziahziah hi ve. Tua munah a va pai dingin eite tuni-in ah i pumpi pai ta kei leh tuni-in i thungetna tawh pai ding hi hang. Amen. Amen. Tua mah bangin ah a kisawlkhia theite sawlkhia thei ding hi hang. A kuankhia theite kuankhia ding hi hang. I bat lohna khempeuhte tuni-in ah i sum le i paite, i nuntakna tang ahih manin tuate sawlkhia ding hi hang. Mi mangthang a va man ding, khamangthang a va man dingin ah Pasian kiangah a tunpih ngiat dingin ah tuni-in i hih theih bangbang tuni laitakah khia ding hi hang. Topa in ah bangmah lopi ei hi ciang hong ton hi. Tua ahih manin ah kilawm lopi, pil lo, siam lopi, cim lo, tei lopi, gina lopi mah hi leh Topa in hi ciang dong tut mawk ahih teh Topa tung i lungdamna in tuni-in ah i piakkhiat ngam zahzah hih laitakah piakhia ding hi hang. Maw, ana bel hi kei, ahi zong kisin un. Hih tawh i pawlpi min tawh na na piakhia un. Mun khatah na na paisak dih un. Lamdangpi in gah masa a na tun a leh a gah teel lo-in ah lo ding hi teh. Khaici i vawh bangbang, i vawh nam bangbang, i vawh bangin ah hong po in hong palh kei in, teel lo-in ki-at kik hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin phaltakin pia, no zatdan ahi kei phial zong theihsiam un, pawlpi a ding bek hi. Hehpihna tawh phatna biakna pia dingin hong kahto unla, dena Sia Sike Khai phuah maw, maipha pen. Tua pen thupi sa mahmah ing en, Topa kammal tawh, hehpihna tawh tua la sa kawmin ah Topa in ei khawng hih bangah hong koih lel mate, ei i hoih man khawngah hong tonpih, hong kalsuanpih leh ei sa hoih zaw tampi om. I hauh man khawng ci lehang ei sang a hau zaw tampi om. I pil man ci lehang ei sang a pil zaw tampi om. I siam man ci lehang ei sang a siam zaw tampi om mah leh Topa in tuni-in ah i hihna bang tawh hong kalsuanpih ahih manin tua la sa in ah ki-ap nuamte hi a mai awng ahih manin mate, pi guk kihal lo hang phamawh kei ci mai ni-in ah hong ki-ap unla, Topa kei hong zangin, kei kuan ding ahi zong, ahih kei leh ken ka sum ka paite paisak ning ci ahi zongin ah i kizawhna zahzah ki-ap khia dih ni-in ah, khiakhia dih ni guai, Topa in ah hong kalsuanpih hen aw. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei bel Topa nong zang. Ka lusa downhill ka hai nong mim le sang. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong tuaksak. tonpih hi lecin, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Amen. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong za. Halleluiah, Topa lungdam. Ka lusa thaunilh ka hai nong pim le sa. Nong hehpihna khutui luang, a kum penpen tua khutui. Kei le ka innkuanpihte dong dawngsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah nang pang zo. Nong it a tate nong maipha nong ngahsak. Ka pil man nong, ka pil man. Na maipha ngahsak in Topa. Ka pil man nong tonpih le, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Amen. Ka siam man nong tonpih lecin. Ka siam man nong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong za. Ka lusa thaunilh ka hai nong pim le sa. Nong hehpihna, nong hehpihna khutui luang. Sanggam u le naute, i nuntakna kiap ding hiam? Topa in na kiphalna le na kiphalna zahzah Topa in hong zang nuam hi. Hong zang thei hi. I pil man, i siam man i masa lo hi. I neih man, i lam man, i hauh man i masa lo hi. I lungsim sung khia i kiapna le Topa in tuni in ah hong sang ding hi. Nong itna guntui luang Topa tungah khatvei a thakin ah ei ki-ap tek ding hiam? Tuni in i lungsim i khai pumpa i pi i nuntakna ap ding hiam? Kum thak a dingin khatvei ki-ap thak ding hiam? I hihna bangbang ki-ap thak ding hiam? Topa in hong sang ding hi. Topa in hong siangsak ding hi. Topa in ah hong zang ding hi. Ama minthan nading, a gam zai nadingin ah na innkuan bangkua sungah hotkhiatna thu, hot tuni in ah khanlawhna hong tun nadingin nangmah hong zang ding hi. Pawlpi sungah khanlawh nading Topa in nangmah hong zang ding hi. Topa in nangmah hong zang ding hi. Na nasepna, na company ah na boss te, na seppihte kha khanlawhna a tun nading, a pianthak nading tuni in ah na nuntakna hong zang ding hi. Inn lamah na nusiat, na khuapih, na tuipihte, na pawlpi luite Topa in ah lawm ding a, khanlawhna nun tung ding hi. Tuni sanggam u le naute ki-ap ding hiam? Halleluiah. I hih theihna bangbang tawh Topa mai zong in ah Topa mai ah ki-ap ding hiam? Oh, halleluiah. Topa lungdam. Nong itna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. Topa. Ka pil man hong zang hong tonpih hi lecin. Ka pil man hong Ka Pasian, ka suan ding om hi. Ka masuan ding om hi. Ka masuan ding om kei, sum le pai nei le lam ka masuan ding om kei. Hoihna phatna khat bek ka masuan ding om kei. Nangmah nong hehpihna, nangmah nong itna, na hoihna, na lamdangna Topa tuni in mimal a kipuan ma pawlpi sungah kilangsak inla, tuni in a thakin Topa nangmah mai-ah hong kiangah tate i nuntakna nong pian. Amen. Halleluiah. Ka hauh manin hong tonpih hi lecin Topa in a zak. Tuni-in ka biakpiaknate hong sangin, kipiakkhiatnate le Topa ki-apnate Topa nangman hong sang na hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ah thungetnate hong dawngin, teci pannate Topa nangmah in muibunsakin, nangma kammalte tawh hong hopih in hong lawng na hih manin ka lung uh dam hi. Kiphalna tawh tuni-in pilna siamna suang loin, neih le lam le hoihnate suang loin, nangmah kiangah ka hihna bang un ah hong ki-ap ka hi uh hi. Topa hong sang inla, hong zang inla, na sathau nilhna thakin mimal tungah hong tungsak ta in. A bei thei lo tapa khat bek a neih sun hong pia Pa Pasian i hong itna ahi zongin, sihna pan le hell sung panin hong honkhia Jesu Khazih hong hehpihna le ki-itna kilemna hong pia-in, nisimin hong ompih in hong tonpih Kha Siangtho Pasian hehnepna in tuni le a tawntungin a mi siangthote tawh hong omkhawm den ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal khat ciat thakin thupha pia hen o. Lungdam hang e. Mai nipi ciangin zong biakinn ah kimu ngeingai kik ding. Amen. Topa thupha maw.